Koi a ei hoh dek uh tuni? Bolton lam ah. Oi ve. Eh, hiai lam ah chu Burma pau hi di. Hiai chu kigelh. Burma hi ei, Burma. Oi, kichei ti. Foreign hoh di chi un chin kichei uh. Ai te. A kichei lai uh. Human training a tel din kua kua na deihsak, bangchidan tin na deihsak? A lunglut te. Wow. Yes. Nang subject bang na deih penpen? Ken ka deih pen. I zil khak lak ua. Lak a birth order. Birth order maw. Hoihsa penpen. Hoihsa pen maw. Huai chiang a parenting style toh hiai gel. Hoihsa penpen. Nem? Nidang toh te in a maw. Pil na kisa ta hia? Pil lou tel, sensitive lou, mi a sensitive lou ta maw. Mi a gen te bang chu. Hiai tu mei ve, chih dan deuh maw. A behind a kha. A gen uh, ulterior motive kha na kithei hi chu. A fee hiai sang bangin tampi hi lele, lakh 1 khong hi lele maw. Poi lou ahi. Hiai te kha training zoh ut lou ahi ua. Training. An huan maw. Thai boy dia training maw. Ya. Ei kha, a pa Mung kha, mess lampang a kha, a head hin chin. Bawngsa a sung a guh. Wow, nang bang huan? A he lampang. Na, bang khe ta? Bawng khe. Bawng khong. Niang. Mind your language te toh i kibatna uh bang hon gen di. Kibatna uh maw, excursion pai, amau leh pai. A dang. Dang maw. Por favor hin. Por favor. Ulan nang na foreign hoh masakna maw, hiai. Burma. Burma ka hoh masakna pen ei. Foreign hoh chia tuni. Ei, a fencing bawl uh. Tuni kha counseling zilte study tour a pai dek ka hi ua. Hiai ah Pastor Nengzahau, U Hau om a, huai ah Niang, hiai ah Nenem, hiai ah Evan Mung a om a, lawm dangte kha ngak lellel ka hi ua. A zekai deuhte. Wow. Koi a ei hoh dek uh tuni? Bolton lam ah. Lawmte khualzin dek ka va kha di na chi a bang a. A hun dungzui a. Kou hon khak khiak sawm sim na hia leh. Ka hau in lawmte lak ah kithei lou. Mi lak ah kithei lou kem. Pa a sing pen. Hiai hong tung ta ua, ka lawm dite uh. Hong tung ta ua. Hiai ah, hiai ah, a tu lip liap ua. I mut kham nailou pawl toh. Hello. Hi. Anon huan sang kuan chia. Nai tai maw, sung a kichi le. Toupa, oh. Nai tai maw, kilometer a. Nai khat. A lampi a hoih a ta. Bata piata. Nga movie Jesu film suah in lam pai chiang a kha, hiai bang khat te, ei lam a town bus i chih te uh maw. Bus, minibus te loi. I kinga ka sa. Tu bang a, kita tau ni ni chia. I active sim a kituak ni chin kimo kham khol lou mai. Huai chiang a i chia, i tuk ngen mu ta le maw. I kham ut deuh e. A nung a tute, kimi nung a tute chu a kham om di hi ve. Amau chang wan ka ka. Chu music lam a la. You don't get sailing, so. Game no ma. First one. Pahau di chu hia. Nang di hia lim ana la la di. A lang di mu thei lou pia. Te nong chu diam liang. A pang lam kong lian lau pahau. A pang lam lang di chia hia. A pang kua pang cha a pang cha cha a pang la. Kua pang i ta lang di kua pang i. Hei bang khong, hei bang khong an na. Kou dan in nuam na sa thou. Hichia sum i zel phot di maw. Ai. Ma te na khol maw ko bang thu ma ta le. Hei kha, pahau, pahau. Lo mai a le. Ka damlouh khak di ka lau dan pahau ken maw. Huai sia ka. As tuni bang aw. I om nuam hetlou a va tuang di kha, nuam lou dei chu. Tua kha a va zin nawn chian phawk dei chu. Lungleng lou ta di maw. Na gen dik ve niang. Kei hi ngei ngei di. Mi kai lai a le he lam. Aiza. Kei te kho sung siang siang. Ei, khoi. Sia siang mo, ai wa, mak a mak. Kangvai lampang mat nai deuh a le a khawm in bang a ka thei kei. Huai. Huan tai chen chen ta mai. Lou hi cha maw. Kan ti pa hau huai a. Non lam man la ni. Pang lam. Pang. Pang lam la. Huai mi om ti khong on la ba ni la. palen chin maw. I lawm pa mual la. Chen ama pel lung chen si soi. Singa lut ta maw. Koi lam a tai di singa ta singpi dawn dia. Lam jan dia. Koi lam a dawn. Singpi limna mun chu om hi lele. Singa ta singpi dawn dia khol ta. Hi, nong dam uh maw? Ka dam uh. The only single. Palal nong dam hia? Dam te. Lim mahmah hi, singa special. A ti power te tu ni heu tu pa bok sa me wan ki ni ka ni. Kim, nuam na sa hia? Nuam lua. Phone kia tet lou di. A spek nol pen. Ana stress dekdek nei chu maw. Stress sim sim mi. I maw. I pai lam sa dai sa kam pai chu pele hang maw. Deep breath na la o. Na hu. Hello, ama ong khat se simin chin hoi zia ki. Bang therapy zat ngai a nem. Therapy. Lungleng therapy. Bang therapy a hoih mah di o. Bang therapy. Lungleng kichi kha. Mi khat in a define na kha. Ano, anuam. Ka sa. As. As. Chin, chin. Dik sa mahmah. Lunglen nai. Anuam na bang sa mah. Psychoanalysis i zil lai ua unconscious level i chi uh. Huai apan a thil hong pawt om dan deuh hia leh maw, tua kha, unconscious huai na. Pawt tou na ka chi ni dang. Tua hiai lak khong i pai uh leh maw. Singtang mi, mi chiang a. Kuan ka ti Jerusalem ma. Group khong i mut chiang a. Nem te khong ka thei kha tu, te khong. Thei mai nge. Nou thei tu ha, mata gam sak khong a. Nou neu chik chik tu bawng huai dam maw. I ma, 96 kum a kha. Thalon a ka zi nung a. Kum 7 khong ka di o. Huai. Ai, tak mahmah. Asa. Huai. A ling dua. As. Chil mai. Siang tai. An thei sai. Kele ba zin. Kum le bang ma, chi zat thei ba. Ni. Kio mai chama om nan kha. Bang kum mai da so. La maw. Oi, chiang a. Bai le hong pela. Huchilou. Ko tung lam ka kiu te ko ko. Huchilou suang tong te le khat. Bei. Ka chi na khat. Khiak a. I dol le. Seng long a bu. Huai dan a. Lim chi lim chia tin. Ko lo, ko ko ma, lo ko non mok sa le. Chi cha chi ya. Na pa te. Tulai a tui zuak zuak un chin maw Pa Hau. Ken ka ngaihtuahna hiai singtang dawn a tui luang maw. Huai dawn teu kha. Tengki dim te khong a pua ka lam ka za kizuak ka kikhong. A vitamin tam zaw di maw. Tua RO te a kha. Ki filter in chin maw. I taksa dia poimoh tam. A du hi a mi chi le. A tui dawn la, u le tui lang lau. Suang le suang kawm kikal a tui hong pawt. Huai dawn le chu. Bel a koi chiang u le, bel a le, a dak om tuan lou ka khat kal ni koi leu le. Phai tong tia. A chiu le hoi hoi. A chiu le hoi phai tong tia maw. A gan u le chidam di bawng bawng maw. Tua mual nuam kha. Gan en le te bawng u. Gawng deuh gawng. Tua thuang tam. Tia bang thau maw ma. Chidan maw tua tui nei. Thuang tam kha niu ma ka. Hi kha nung deuh. Mual nuam. Tua kidai. Mual nuam ko. Mual tam kha. Kholian. Ei mi la kap tua phai tong te. Huai ziak a, nidang a. Huai chia, ei mi lou a, kha mel hoih a et ding a, sum tuk te le, zo tum te maw. Na hoih leuleu zel uh, a chiu le, ma min hoih in kiphoh uh hi vio, a sau le. Kipi pu te khong, a ne ka dawn mang ka na siang, natural. Pi, tun khak thei hi. Nang bang tan zel le. Ken ka gen khol sam huai te. Ka gen khol sam. Huai lai lungput a, cha. Mualkuam Zo lei. Mualkuam Zogam nuam. Lenmui a kai chi chi ai i lenna gam. La ai za kai. Sing le lou hing dim dim. Etlawm sang e sian siam thil. Sian thil siam. Singkung chu tam nai pi mei hol ni. Ko mangal hun. Therapy, therapy hoih tak ahi. A deihna chiang chiang a lak e. Ya, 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 ya. Ai, zo mahmah deuh chu dan a chu thei khol lou ing a, den a kha. Den a kha third gear a on tai tok pi ke. Kihou. I accent ha ko le, i video ki capture. I accent kha ko le video ki capture ding ka na. A dam lai le mu chi ding maw. A dam lai le. Pa mo. Pa, pa, pa le. Huai mun a va record ngai di. U Hau, nang va gen di maw. Kou ka na tuang di ua. Bai Pau va thok va va tua le. First ka hei teng, hei teng na thei dek ta, ka sung hat lou. Nang maw? Sung na nei maw? Bang i di. Ya, ya, ya. Bang a. Pastor V Hau. Hei maw? An kinek lou di ka. Hai. Huai a gal a om ua. Hiai a, Nene min kha. I Saron Park. Saron maw Nem? Saron Park kha. Park giat a park di chih chu. Color giat. He. Huchi thei maw? Saron Park, park giat a park di. Hiai a. Behiang a, U Hau Pastor Nengzahau Farm, Pilgrim Farm a kha, Nenem toh Sonmuan in a saron suan dek uh ahi. Huai lam ah, huai lam ah a thadah deuhte a om ua. Theilou ken leh. Hiai lam kawm ah kha a ding den ua. Koi lam a pai ua? Koi lam tung ua nou? Hiai lam a dak leh mual ahi di maw. Hawkdak. Khong kimu dia di maw. Natural child. Muan natural child leh go activate zual di. Muh di a om het kei a. Hichi hi mai. Hiai a kal a. Ai, mual khong a om a. A guam khong mu di kisak a leh. Dak khiakna di om hi leh kilawm om lou maw. Ai leh hiaite bang kichi, hiaite. Hiaite. Bang khat, bak long lou di. Koma na khu te si. Bang a hi huai, zun khoma, zang te hiai leh. Bete khong, ahihkeileh panai khong ka zon chiang huan dang a maw. Plastic khong, khong mah nai tia ka tun zel. Hong pai, hong pai ta di, gil kia go. Pai ve ne gil le un chips ne un chips. Ka wang gen hi. An ki. Ka wang gen. Gil kia ji chu, ka wang. Pai ua leh, en ana huan niu. Pilgrim Farm, Behiang. Huai lam ah Mess Department te'n kha sa at di thu khong gen pan ta ua. Behiang. Hiai apan a kilometer 8 chihna hi lai maw. En Behiang tung ta kisa. Na gim hia Muan? Gim dek nailou. Gim nailou maw? Burma tung zou di maw? Tung zou thamtham e. Hiai ah kha. Sang bang leh, sang man di leh om lai di. Lawmte, huai a hong pai lai ua. Ana taisan leh kilometer 8 khiang pai uh ngai di. Chi maw. Hiai pen hilou maw. Ei leh Behiang tung tai kisak a leh huai kilometer 8 a kichi lai. Welcome to Behiang la chi maw. Ko silu thong i om ya. Ahihleh hiai khua kha bang khua i ta dia leh. Nya, U Hau in a, a bangbang hiam teng a goi a. Bang ai. Maru marang maw. Bang hun lai ka phawk kei U Hau. Joint family khong khosak dimdem lai khong maw. Hiai ah ka numei neih teng uh, neih sunsun teng uh. An huan maw? Thai boy dia training maw? Ya. Hiai a kha buhbel kisuang in chin. Hiai a kha niang in a. Hiai a mial a voksa a huan a, hiai a voksa huan nu a hong pai a. Huai chiang kou a kam lam thoh pawlte kha ka kivei ua. A huan pawlte kha buai na buai ua, a kam lam thoh pawlte kong kivei di ua i chihna. Hiai mun kha Behiang hi'n chin, U Hau constituency. Huai a kha mehbel hi'n chin. Hiai kha Behiang ahi a. Huaite bangbang sing ahi diam a. Buah a zun in i pa, tuna. Na tui kai bang leh. Inn lam khong a zaw ki en lah lah tel di hi ven. Chi khong in kai leh nuam kisa lou di hi ven. A om timtem ua. Hiai kha, a Pa Mung kha, mess lampang a kha, a head hi'n chin. Bang i ta Mung i huan uh? Bawngsa a sung a guh. A thinlung. A chungkua. A idea. A ngaihtuahna. A tel. A idea leh tel maw. A rilru te ngaihtuahna te. A thinlung zong zong te. Niang nam bai na huan. Voksa. Bangchi huan? Huan top. Cha huan. Hon sawl zou lou a huan. Ma. Sawl, ka sawl kei. U Hau nang bang huan? A khe lampang. Ne, bang khe ta? Bawng khe. Huan khong. Tam mah di maw, ka bel. Tam si mai ve. Tam kila lou kha. Mi kua lel. Ane ni kipha in sel som la kha mawk. Lungkham i ta, ane di chiang ngai ve. Zial, zial ding. Nem nang bang ai na hichi buaipih tel? Pa Muana in a gam a lusut tel a maw. A loh di dan theilou hi veng aw. Huai mun a buaipih. I policy te leh. Heutupa ni lim teu office sunga na ta ngai ta lou di kum non chu. A en thing kha ve ba kuan ni ua. Heutupa ni lim teu office a bang ana ti ta kia ma a en de kuan di. Te om kha hi uh hia. Bang sa uh Muan? Bang e, voksa. A limchi tuak hia? Nak limchi tuak lua. A huan te. Amang nu niang no liang ni. Hiai pen bawngsa hi, hiai. Tuan vai fel mahmah ni. Tampi kithu ve ua, tam tam hi ve. Na deih na Pa Muan, man ta. Kimi, nang bangin na nek dek? Antoi. Gim ta hia, Muan? Gim lou e, gim lou e. Singkung sang thei nai maw. Hiaite bang singkung a? Hiaite maw. Bang kung a? Le singkung min chih khong thei mahmah lou. Singap chih khat zong. Kha biakin zotna lampi Behiang EBC biakin hi di ve huai kha. Hiai di ve maw biakin uh. Ana neu fel litlet ve le. Behiang EBC biakin. Bang buk e huai? Sawma khat buk chih chu. Oh, buh khong koihna maw. Ei kong kha bangchi kihong. Hiai lam. Dak khiakna di omlou hia? Sunday school book uh koi a mai di leh. Sunday school book koi a om e, U Hau? Hiai mah chu. Sawma khat book ka sa a. Ai leh. Sawma khat book chia. Room khat maw. Sawma khat bang leh kikap lut thou hia. Sawma khat neilou. Mei kai chi chai. Dena ni nem te loin khong ma nei hilou hia. Hiai kha pastor quarter. Hiai lam kha lampi chiam suk ziziai ahi a. Muan bel pian a sawp khin maw. Nak fel. Tel ngen ngen kisutuah kha hi ua, nuam mahmah e. Mong nang bel pian a zial khin chia. Nem nang bang kuang na sil khin. Kimi nang gim gop ta maw? Gim gop. Gim sim sim. Nuam lua. Lai na na hiu. Bang oi na hiu. Ka buai zak. Khoi teng ko mong teng. Muan. Na gim lou ta hia? Gim lou e. Gim thei kei. Na tor pe lai hia? Ha? Tor pe lai hia? Tor pe tham. Ahihleh, hiai teng toh a ching ei ta poi. Next batch te a chiang in a nong tel pe diam tor. No. A mi ka thei kei dia ka vote kei. Nem nang la. Bang e, bang e question. Na tor pe lai hia? Pe lai. Pe lai maw. Tua kua hoh di ai? Koi lam i hoh ta di ua leh, hiai lam kha khin ta, huai lou lam koi a. Mission compound lam a maw. Thei lou. Hiai lam chu phak tak ka sa kei. Foreign lam maw. A bang sum e nou tengin na i chi buaipih uh. Burma sum khong ki en sak chih khong hilele thu khat ka sign buai na na buai tuk tuk. Mang le tel. Interview di maw Muan? Interview di maw? Training uh bang lam in na phattuampih a leh? Ia, keima personality kibawlna in leh maw. A zaw understanding people are suffering. Are suffering chih pen kha ka pom mahmah maw. Huai chu i kisinsak lelei lou a, chiamnuih a kigen. Chiamnuih hi lele. Topic a tel kha i chia. Ahihleh maw. Nupa kal tate kepna khong a dia phatuam di sa hi ta leh maw huai chu. Koppih zonna bangchi zah in a phatuam dia. A phatuam di dan chu. Ka thei, ka zat siam mai kei dia. A ta leh ka hoih taka zat di hi mai. Personality hoih taka sut a maw. Personality disorder neite khong bang chu deihlou di neih tak chu maw leh. Pathian lau mi mah zon ahi phot dia maw. A pan a personality a pan a et a. Tua kikepna khong bang leng poimoh ta di maw. A birth order khong leng poimoh di chu. A birth order leh chu. U Hau toh, U Lal toh. Hei a. A pa mong om, amau teng thum kha. Nou a saptuam lam a na kizatna ua bangchi na a phatuam kha dia leh. Saptuam toh kizatna tua counseling kinei toh kisai. A phatuamna di, hiai chet a a phatuam di chi specific taka gen di haksa himahleh, a hun a hun in a i zilkhiakte pen mi lungtui hong kilang khe tou zel a. Huai a phatuamna thupi tak hon tun ding a lamet ahi. U Lal, kuate deuh zir din na deihsak a? Innkuan kikepna din leh poimoh a. Huai chiang a, pastor te loi. Tuailai lak a ministry neite khong a din poimoh ka sa. Tuailai lak te chauh maw? Naupang toh. Naupang toh. Upate lak la poimoh diak lou di. Upate'n chu thei lou zang kha ve. Mung. Saptuam a maw? Saptuam ken leh thei di tampi nei uh maw. Lungsim toh kisai mihing personality, mizia toh kisai bang. Huan a naupangte khandan, zil a kep di dan toh kisai khong maw. Tampi theih beh di om sak tuam hin, innkuan ahi ta leh. Ahihleh mental illness in a saptuam bangzah ta a susia in na na mu? Saptuam sunga mental illness nei om in tu poi phaban mahmah. Nak taka sukha di chih khong hi. Hoi, kichei ti. Foreign hoh di chi un chin kichei uh. Hiaite. A kichei lai uh. Uman nang leng na kichei tei maw? Koi lak hoh dia kichei e? Kichei di le. Myanmar. Foreign pha di chih ziak a kichei maw? Nem. Nem training bei dek ta bangchi na sa? Ka ngaihtuahna pai nai lou. Kimi. Training bei dek ta bangchi na sa? Bei dek ta i voi. Am huai lua. Ano chet ke. Come on, hai la khong noi lo. Niang a dek lam a interview mai ni. Uman training a tel din kua kua na deihsak, bangchi dan te na deihsak? A lunglut te. A lunglut te chu hita leh. Innsung a leh kizang thei di te maw. A leh khotang a leh saptuam a leh. Naupang lak a siam te leh kihel thei leu di ka deih. Nem? I thil zil khiak teng uh ta maw? A fee te in a maw? A fee bangzah di khong in a kilawm? A fee chu maw? Kiman lua hi, tua kizil khia a tam tuk a maw? Ei zil kha. A fee, 50,000 khong leh bang a chi diam maw? A fee. Training maw? Tel khak lou di chih khong bang, na ngaihtuah thak chia tel kha lou bang hi leh chin pam mai. Pam mai lou tel di. Tua ka zak teng leh manpha lua. I subject kisinsak teng uh na thei lai hia? Na thei gai zou diam? Thei gai zou lou di. Kimi nang na thei gai zou diam? Muan? Thei gai zou lou di. Muan? Thei gai, et thak zel ngai di. Niang nang na thei gai vek diam? Thei gai vek chih chu om thei lou di. Thei gai vek zou nai lou. I sin teng uh a subject teng kha a min gen thei lou di maw? A subject a maw? A subject teng a chu, personality disorder, childhood disorder, depression, huaite khong a tangpi deuh. Child psychology. Child psychology. Nem, nang bang subject in na lungsim a khoih pen leh? Kei maw? First, child psychology leh nuam ka sa maw. Huai zoh chiang in a personality disorder te leh mi toh ka relate theih tam lua. Kei leh kei relate theih. Subject na lungsim khoih penpen bang ahi di, bang pen chet ahi di? Depression. Depression in a. Niang nang na phattuampih penpen bang subject a? Kei maw, khat chauh gen di chih om thei lou, a ziak chu ki relate khat chauh na thupi koih penpen, na phattuampih penpen. Depression khong mah hi di. Wow. Yes. Nang subject bang na deih penpen? Ken ka deih pen. I zil khak lak ua. Lak a birth order. Birth order maw? Hoih sa penpen. Hoih sa pen maw? Huai chiang a parenting style toh hiai gel. Hoih sa penpen. Umuan nang la, na subject na lungsim sukha pen. Hoih na sak pen. Zilna kha hamphatpih chu birth order ahi a maw. Huai kha hun dang a kha kisin kha ngei nailou in chin. Huaiziak huai chu manpha ka sa kei. Muan, nang la? Naupang lam a lunglut kei ziakin a maw, child psychology lam a, psychotherapy a maw. Psychotherapy a bang pen? CBT. CBT a bang pen? Tua la sa pen. Bang a le? A la sa pen bang a le? Kimi hilh ve a la sa pen. Kimi, nang la bang subject? Kei le om a bang. Cognitive behavior therapy maw. Huai toh personality disorder. U Lal, nang bang subject in na lungsim sukha pen? Bang e? Birth order in maw. Chiat in a. Mung, nang la? Personality disorder. Personality disorder te na lungsim sukha pen maw. Niang. Hai le maw. A nungak lai toh a tangval lai khat om uh chin ua maw. A tangval pa dong khin ing a, nang kha, hiai i thil zil pen uh kha, tate kepna hi na maw. Thil tuamtuam a nupa kal a phatuam di sa hi ta leh, koppih zonna bangzah ta in a phatuam dia? Na maw, Ngen a. A tehkhinna, i koppih zonna chu i koppihte toh bangchidan a pan la khawm thei di maw. Naupangte kepna ah, insung ah, maban day ah, bangchidan a pai khawm thei di chih khawng kithei thei di. Koppih zonna hi voi chih nupa hilou a. Ka thei kei. Pil lou ta chi ve. Pil lou ta chi ve. Pil lou ta maw, deuh deuh ta di. Nem, nidang toh te in a maw. Pil na kisa ta hia? Pil lou tel, sensitive lou, mi a sensitive lou ta maw. Mi a gente bang chu. Hiai tu mai ve, chih dan deuh maw. A behind a kha. A gen uh, ulterior motive kha na kithei hi chu. Sensitivity pen kha. Ai le maw. Huchia na sensitive luat pen kha. A kipahhuai diam? A tawlhuai diam? Tawlhuai sim. Tawlhuai maw. Kimi. Nang maw. Hiai a i zil pen uh maw. A fee bangzah khawng hileh na chi? Ken chu maw, a fee a tam thei lamlam hileh. Lungsim zatna maw, tawlhuai. I lungsim senna ngen hi'n chin taksa a tawl sang a lungsim tawl pen kha kilel zaw in chin maw mihing in. Huaiziakin a, a fee hiai sang bangin tampi hilele, lakh 1 khawng hilele maw. Poilou ahi. Muan, nang la? A training fee bangzah khawng hi di na hoih na sa? Ei lam, ei context a tin chu mi a nei ki om leh neilou ki om in chin poimoh dan la kibang ve kei ziakin a maw. 10,000 chu a tawm zaw a, hilele 30,000 vel khawng hileh a neilou pen a dia leh hih zaw di na maw. Training la zaw di na. U Muan. Ken leh tua a kihihna sa pen chu tawm deuh ka sa maw. A ziak chu ran tangal a ding in a, bang khat leng a subject leh tua dan a introduce dungzui leh a curriculum dungzui in a maw. Dungzui in a, tua dan in a hi, a rate a niam a san pen tua dan in a pai leh hoih diam ka chi. Niang, a fee bangzah khawng toh kituak din na gingta na thil sin khiak tengteng? Tua kha 10,000 hia maw lem. I thil zil zah toh chu a fees pen kha teh thei ka sa kei a maw. A ziak ahihleh, en mi i va counseling hun sang a kha tua i zilte kha eimah man kiphattuampih masa in chin. Zoh, mental health dam theihna i hon neih pen kha a sum pen toh i teh vual lou ahi ka chi. Huaiziak a, a sum di zah hiai zah chet chu ka chi thei tuan kei hilele. Bang a tua pen kha ki matching lou ka sa. Hai le maw. Training beisak lou a, training toutou di hi lai leh na peih diam? Yes. Bangtan peih di? Nang la peih tantan. Kimi nang la bangtan peih di? Nang peih tantan peih. Training peih lai maw. Muan nang la. Khosakna kibang lou e chiang a. Hichi dan deuh a zil chom thei di ka om leh chu. Na peih tantan ka peih. A zom mah lai. Muan nang la. Zil lam na na chu kei leh ut gige maw. Hilele sepna chu kisai a kha, hon di sa kha zekzek in huai pen a nuam kei chi kul leh la hia maw. Huai hi kei problem maw. Wow. Training pen maw. Yes. Zil zomzom di hileh maw. Bangtan na peih dia, na peih lai hia? Hun om dia hileh, ka lunglut bang lak a, ka theih lou bang lak, theih ka ut lam ahi ziakin a peih huai ka sa ken. Mung. Training zou ngei lou a, training toutou lai di hileh, na peih lai diam? Bawl phot ta leh zou tai lou e ka chi sia. Ula lang la. Bangtan na training peih lai a? A om tantan. Tua a kizop tou din maw. Hiaite loi kha. Nem, nang la bangtan training peih? Theih seng chi om ngei lou di hia, repeat thak thak leng leh poi lou. Hiaite kha training zou ut lou ahi ua. Training kha dakkal ni khat pumlum chi khong a kha training peih lou simsim kha om un chin mi. Hiaite loi training kha te kha tawp ut lou. Tawp ut lou. Bangchi lam a kivel a? Ei bang leh kivei vel, kitak vel chi theilou, ei buai. Kibuai in chin. Hon gen thak di Pa Hau, bang e na chi, khaugui bangchi ha? India a khauguite'n a singkung a velh dan uh leh Burma gam a khauguite'n a singkung a velhna lam uh kibang lou. Oh. India te'n a tak vel leh Burma te'n vei vel. A vei lam apan kihek chihna maw. India te'n a vei lam a kipat a, a vel tou leh Burma te'n a tak lam pang a kipat a kihek a vel tou. Oh. Side. Tua kha. Tak lam a pel ngai ta maw maw. Oh, di bo Burma lam. Hiai chu ei India gam pakaro sin chin dik lai. Amau lam i tun peuhmah chiang a, na tak lam a kioi lou pi ke a tai ngai di. Bang e Pa Mung, side bangchi e? Wrong side. Mau kha. Burma lam a tak lam zang. Amau India kha vei lam zang. Amau kha ia lam zui sak phot lai di chu maw le. Koi lam a. Tua kha ei khaugui kivelh dan en dek huan dek maw. Huai keimi tui a chih dan deuh tai tiu. Huai keimi tui omna suang dai lam. Ken bawng tai am nei huai. Suang dai lam maw, Pa Hau ki suang dai hoh ka ta ki ve. Suang dai toh tual khiang kikal. Huai pi siat kipan e. Behiang khen a Burma lo de kisa. An ve ua lampi te chu. Mai ve i bang khat dik dik na maw de chiang a. Kik mai ni. Hiai lak a lim va kila di maw. A gal kha. Ei, lui kal leh Burma mai chu. Khaugui hek dan. Ni maw. Gari hong pai pai kha thei hia, gari pai la kena kha ni. Thei a koi di. Thei hoi lam lian na koi ni. Burma kilemna suang, Namdi suang kichi ting. Ei maw, India leh Burma kilemna suang. Pillar stone kichi. Langkhat a, India kilemna langkhat a kong pau a. Bangmah kigelh lou ei ve. Hiai lam a chu Burma pau hi di. Hiai chu kigelh in. Hiai lam pang a kigelh di chu omlou. Hiai lam Burma. Hiai lam Burma hita. Hiai Huai lam kha India. Ei ve hiai lui in a hal. Na lei. Hiai gamgi lui. Maw. Toh boundary ahi a, Thaugui hiai teng kha hong kileh bel, veilam pang a kidial hiai kha Burma ahi ziak a, Burma te Thaugui hi chia kileh bel ahi, taklam pang a kidial dia ahi. Bang pen tak. Hiai Thaugui kha kileh bel ahi a, veilam pang a kidial ahi. Hiai na et sak ahih leh, hiai Thaugui kha Burma lam a kou ahi. Dok dok. India te a kha hiai dan a kidial lou in, taklam pang a, hiai lam pang a. Hichi lam nga hong kidial dia ahi a. Hiai pen veilam a kidial ziakin Burma a Thaugui kidial chihna ahi. Na Thaugui toh bangchi dan na hia le? Foreign Thaugui. Foreign Thaugui te bangchi dan na? Hiai kha veilam a kidial maw. India te kha taklam a kidial. Kon podiam ti ve. Burma ba si ku le. Burma si ku ten le. Ka pai ta diam. Ka pai diam. Nang na nu cha. Hiai ba pai thei thei. Pa Hau. Diam maw. Hiai pa Hau mung na interview a le. Na Thaugui toh bangchi dan a na toh hia le? Veilam khau a chi ua. Veilam khau. Ahihleh hiai pen kha, tua kha, hiai lui i pelh chiang a Burma maw. Burma. Huai a. Ana ban zak sauh sauh ua. Tai zou lou di hiai a chu. Tai zou mahmah lou. Tai zou lou di. A pi kha off road a te kithuah bek hi le maw. A grip hoih di a. Ai chu tai ngaihna omlou hi mi mi voi. Kithei lou ei cha en. Ta tal di voi. Kithei lou ei cha en. A se pai. Tai thei lou di chih khong bek len na hilh leu maw. Ei chu Shaktiman khong hi lou di. 4x4 khong maw. Ai a, mual dawn a mi kai. Gamgi kheng Myanmar lut suk dau ta. Burma hi ei, Burma. Chi kha ho di. Yay. Ka Burma sum nei. Gari kipai thei lou chia khiap tun mai ngai. Nem. Huai chi kei ve en le jacket bang hon puak. Vuah dal di lukhu khong na tawm le gari sunga kon na se lai a. Khuak kha function a. Burma kilut ai chiang a. Hello, nong kik man diu lau. I gari uh lambian hon tun zo maw. Heu chu dan a zo huai tan a chu buai ngal lou e. Le hiai tou chu tai ngai nam lou. Nal lou di maw. Vuah zu lou bek kile le thu khat. Kha Burma te dai. Accident chi le om lou. Accident chi om lou chi ve u hau in ai gari te maw. Kha kha. A hangsan ui maw, tho ina. A nal nal mai zen top pe ni niu la. India bike kai ngam lou di. India gari. A ging ta tho ve. Ni ging tau ya. India bike kai, kai chi lou di. Ulan nang na foreign hoh masak na maw, hiai. Burma. Burma ka hoh masak na pen ei. Foreign hoh chia tuni. Changkang tho khia lut. Khia foreign hoh chih bang tu maimai lou. Pai pai le zak tu mo. Ba tun di mai mo chi ha. Kuman nang le Burma na hoh pan na maw. Burma maw. Ni hi lou deuh. Mun hen kha khong chu ba si kha cheu cheu maw, huai lam side te. Kha Burma te sing. Khong lei na ma. Ai bang veng, bang khoi ka. Kimi. Nang bangzah vei na hoh na? Foreign ka hoh pan na, ka lut pan na, khia pai ziahziah nuam pen na. Aadhaar card a lut. Nuam tho. Nang le na hoh pan na maw? Ha, Aadhaar card zang a kha pi. Foreign zin pan na. Indian passport nei nga. Khatvei mah le zang kha lou a a hun bei. Tua, Aadhaar card a lut thei tio. Hei la khong kha gari tai ngaihna om lou. Ahi a. Burma te bawng ging ahi a. Chi tuam deuh diam a. A bawng kimu leh. A bawng uh tanakha kinuh di maw niang. Fencing bawl uh e. Huai India toh kikal maw. A chi phai lam a, a bawl e le, huai lam a yut da ya. Huai a fencing. Huai a. Huai lam pang a. Huai a fencing bawl uh. Huai hi di dan ei ve. Fencing. Burma te inn lian a tuam ta ve la maw. Inn lian a tuam. Burma te ba to. Tuni kha natural child. Burma te dai. A round om. Nem hiai bangchi dan dai e. Wheel fencing. Gari pei khong. Hiai le. Ei lam te lang va khong mah a bang a hiai le. Hiai Burma te inn. Hiai lam pang le. Inn a om a. Bangmah le kilamdang ka mu nai tuan kei a. Mah. Pak khong. Amau zong ta lim lou deuh hi, chi sese le. Hiai bang khua chia le u hau ina. Khen man maw. Khen man. Sing a hau mahmah ua. Singkhon, singkhon chi hia. Singkhuah. Burma te singkhuah maw nem. Singkhuah chiu ha bang a, ka thei kei. Singkhuah. Lutheran te biakin, biakin lamdan neu chik. Ana chi tuam deuh a bang a, a khi a khuam kha. A hi tou vit vet a. Ya, ya. Ui leh ak khong om a. Ha, kilau a le. Ai te lim. Kila dek. An lak hiam khat hia le ka et le. Ai zi. Ya, va tot. Meh lim, meh lim. Ai a. Niang kha cute deuh na. Vuah phin nuai a cute deuh a kha. Ana om ahi. Hei kha, U Hau kha. Ana om mawk a. Hei kha bawng buk kai diam a, bang buk kai diam a U Lal. Bawng. Ha, leng thei khuan. Nasa mahmah. In bawl dan uh ana chi tuam zek chu. A bang ve. Ehe, hiai zip hi. Sau sim mahmah. India zip toh kibang lou ve maw. Sau hoih mahmah. Sau hoih nai maw hiai zip. Mai zip. Nemno koi zon a hou e. Maw. Kou hi toh lim kila ut kai ve. Neu lai dan deuh a. Singkung, Burma singkung kal kha ahi. A puanak rong toh leh kilawm khawm vek pah sek in chin. Zama lai. Hiai bang chu. Nal la tel ta che chu single in hoih tak in la. Lim la ve. Nang la ve nang phone hoih. As ei lim di na sa. Huai leh, zun leh thamun ka sa ua, lui a leh tha. Ko kha tam ana dawn deuh hi. A gu kha. Pa Hau, kila ve leh. Kila ti ve nang leh. Nge kha. Naupang te kimulna gari lem. Ei ha, ei ha. Ti ka na kum diam. Hei tut le nun nuam mi chu pa. U Hau in a kum 10 kilungset a shooting lai. A phawk di ka chi. va, ka gel gel le. Ke tui la ni kila. Ka gel. Nong sim thei non kei de. Na set bolo, mi na set bolo. Hoi ka poi poi. Kim. Ka gel gel le kilom se. Huai lam kha India. Tuni khua nuam ne nup kei a. Chi kha tan hoh di ka cheuh kik ka ta ve ua. Hiai lam tou bang chu tai zou mahmah lou di ei gari te. Taina siam lou. Taina siam lou hi mai. Hiai lam khong bang chu. Tu tunga. Ta le. Toh kigamgitna mun. Tua hua a gal lampang pen ahihleh Behiang ahi a, tua kei omna lam ahihleh Burma, Myanmar lam hita ahi. Hiai lui pen ahihleh Gamgi lui chih ahi. Burma, huai lam kha India hi nawn ta. Burma apan a India hi nawn leuleu zel a. A nuam khop mai a. Tui. Hehpihhuai tel maw nem. Ken leng ka mai phiat ut. Ei lui kha. Mai phiat louhna dia pam mai petmah. Ei ve. Ei lui tui luang kha. Mai phiat louhna dia pam mai. A tui a lim diam muan. Lui ta tui hi ven limna ve. Ham si siat di. A dawn theih thou. Nou koi lam va hoh la? Foreign a, ha. Foreign hoh te. He, lawmte. Bang e. He, to. To. Ka yu chak kui ma, nong kol lou di hi wa mo. Ka yu pin ya. Last group photo. Last group photo koi lam pang nga di wa. Burma lam ngai na. Burma lam ngai, India lam ngai. Ana te, i pau na kine di tai lam pang di, Burma lam. A khau gui kihek lou in zin pau kihek e ve. Ong kino, ong kino. Burma lam nga di. Khaugui, India tak kivei, Burma ah left a kivei chih pen ka va proof uh. A bang a. Ana hatna ve. Hei dan hi. Gamgi bula lampi le hichi te le. Hello. Okay. Oh, te hiang, oh, Zogal Memorial. Kaita, kaita, kaita. Hiai tut na di uh. Nul siang le. Tut bial thei di. Niang. Mind your language te toh i kibatna uh bang hon gen di. Kibatna uh maw, excursion pai ma le pai. A dang. Por favor hin. Por favor. A dang. A dang. A thousand apologies. Hei, hei, a plate diam kha lou. Oh, hau le. Nge ngam mai. Kibatlouhna gen di le kibatlouhna. Kibatlouhna maw. En counseling kizil amau language zil English. Acha. Nak keu kei. Hiai lak kha. Be ya. Bazar. Dung. Behiang te bawng. Hiai lampi kha bang khat, sem pa bang ai. Huai pai nai chu, hiai lampi maw. Sangai Festival lai. Bang lampi? Bang ahi pa hau. Sangai maw. Museum leh hilou bang hiam khat, stadium a bang hi khai. A bawl uh maw, huai zoh lou a koih uh. Kei khat sa yo. Bawl un chin zou lou a koih uh. A window bang kihong le chu tawm khit di ni maw hau. Dik chet. Behiang bazar ahi. Bazar dong phei. Huai a bike khawl te kha ka theih te hi. Hiai kha Behiang bazar hi mai chu. Ka bazar lou le tui lou mi. Mawl huai la tel thei ka ngaihtuah le. Na thei kei na tel. Ma. Huai huai het lou pa. Dong kei na. Ma, ana hoih. Dong lou na wa gari koi na. Kho ve ka thei kei. Thei lou ve. Kheng ta hi diam nem. Kheng lou. Pai di maw? Tunna na tung in, no? Slowly. I hoi maw la hi lou a. China nuam zaw di maw nem. Video lak bang wala ol maw na. Siam lou sa mahmah. Way to Chivu Park. Koi lam? Ahi mai. Ahi mai, huai a tower om. Ya, kho koi diam. Tai suak theih lou di. Theih lou. A sung a kihei thei mahmah lou. Ka vai no. Shaktiman quarry khat a lut kha ni. Tua kha Chivu Park. Jungle a hoh dek kibang ua. Bang a leh hiai kawm a ham chukchuk. Vuah zo lak a Chivu Park en dia hoh te. Huai a gal a tower khat ana om hamham lai a. Hiai, hiai pen maw a chi tui. Hon explain thak di le Pa Muan. Suangphu om te maw, zero suak ta. Hiai lak a. Nak pai lua. Hiai lak a refreshment home ba pang kha. Khon bawl upa. Huai lam bang a hon lutpih dai ua le. Hiai lam a kikhen sia khong a om zeng zung a. Hiai lam di khong ka sak leh. Hiai kawm a hon lutpih ua. A koi kawm bang chi phut di lei diam. Ehe. Ngaphuai di le maw bang ei huai a et di. Huai mun a tui om. Hei zo zen, i basket toh. Ya, ya, bucket lou zen, bottle khong khat khong in i po di ua. I kiban hawm di ua i mai lou ma. Ya, ya, U Hau in hon explain hen la, hiai a nung a le dil a om a. Dil lianpi. Nga bang lim chi taktak om leh kilawm zazen in. Ya, ya. Al taktak maw. Al taktak hiam kong taste aw. Al dan bang chi saw di. Al taktak e, chi tui. Chi tui, chi tui al lou chih la om thei mawk lou a maw. Chi tui tui ai chai pol ai don toh kibang. Buah sun le le al. Behiang gam a, Behiang gam a, Chivu mun, kisena mun hiai lak ahi a. Nidang lai a, i pi leh pute'n a chi khong ana puak suahna mun uh leh ana huanna mun uh ahi. A heutupa, na tui don al hia bangchi ahia, hon gen thei diam? Chi bang in a. Al al lai ve. Chi sawh mah bang. Chi tui. Mitin tat tu ve. Dil a om a. A siang sitset a. Tui neng khat leng om kei. Tua dil a hiai, tui te lut suk a i ziakin a, a dil leh al te hi. Hiai, chi tui pen. Hiai dil a lut suk himahleh a dil pen al tuan lou ahi. Hiai tui al chi maw, ai le. Ai le kawm thukpi tou le chi om di maw. Chi al. Beiman dek ahi. Oi, niang. Liak ve, liak ve, na khutin. Dawn sin mah diu le. Al maw, al lou maw. Al lou. Hai kia de te hai so le. Meh tui din zang le maw. Chi sawh sa. A tui pen kha tui dang tam deuh maw. Hiai chi tui al te hiai lut suk le hiai al tuan lou. Thar bang tuan deuh ai. Wonderful, miracle. Huai te lamdanna khat Pa Hau gen maw. Hiai tui kha. A tung a na pa te lom lou, nin lom lou, siang si. Hei. Al zip tok ding a. Ei, ri di na chi te. Ei, ri di na chi te ni maw. Bang a? Huai kha. Burma om. Hei, ka kal. Hi di na chi te nu, hiai di. Hiai Jordan lui. Kha Mediterranean Sea. A small island, man. Island, huai, man. Ngai chiang pa thang maw ling maw. A siang ngei ka chi maw chih leh. Bang pate hiam, bang hiam. Pate chi si. Na pate hiam leh om lou chi. As vasa lou zen, huai laka. Endi huai nga hi di maw huai laka te. Tuipi a leh nga teng thei in chin maw, tuipi leh al hiam maw. Huai zia hiam leh nga teng thei lou ni dom leh. Al ta leh leh maw. Hiai laka nek theih ka kichip sia kua, uman bang nek theih ai na chip. Punjabi tatka. Chi tui omna mun a kha, nek theih kichip sia ka hi ua. Last refreshment nei ta hi. Last refreshment, pia Christy. Martha in hon selfie suk vengveng a. Nasa takin a. Al ngon, al ngon. Hi, niang in kha, a classmate te bang leh mu sang nuam ding huai. Huai hia. Bang e ken bang e ka hi di hi cha chiam di maw. Ana khol ve. Ready, one, two, three. Two ve. One, two, three. Bang a chia? Al la tel. Hajmola a chi content za om din din ta ala al. Koi mun a hia la hia la. Chivu. Koi mun? Behiang a. Elkanan. Elkanan. Elkanan den a kitel ding nge chi a hei kithanai lou hilou maw. Elkanan gam. A chi leh huai tui. Huai tui luang den mah hia, hun teng a. Kum kho to na lo. Ta chu fek lo ta. A lei lo pin pin. Tu ka kha na luang hia. Pai tua le. Huai basket khat in hon khai diu le. Pasal khat in a. Na kum in kong khai di. Ken chi khat ken poi. Pa ma lui lampang tian a, tui omna lampang tian a. Bang a chi lou maw tui om. Tam mahmah a, vuah toh hiai kawm kha. Hai, ha koi kawm a pat hong pai khia e u Hau. Hiai chi vu tui luanna mun a kipat in a. Huai bang e Kimi? Chitui. Chitui maw. Bang loh di la niang. Kei maw? Chi ka neih louh chiang ua, chi a bawl di. Uman te leh khol di maw. Churachandpur chung nak vak zo lou tel di ha. Huai freedom fighter te, Sarabhai Naoroji te khong in chi a bawl thei ua. Leh bangchi in hiai tua bawl thei nai lou di. Ei lam te khuak bul. I Manipur, i kei leh Churachandpur sung chom zo lou tel di, huai hi maw. Ei lam a bawl thiak sang a, a lei tho lam ki. Mi khat hong kipan leng kipan souhsouh diu. Dem di ma. Huai market pen se sak di ma. Huai a market se sak di a khat hong kipan di. Vuah kha phin nit nit in chin. U Lal, tuni nuam na sa hia? Ai, nuam e. Kimi, tuni nuam na sa hia? Nuam lua. Vuah la zu nit nit pa. Vuah khong thuak thuak a. Bangchidan a nuam sa thouthou la. Lum la lum lou, vot la vot lou. A next stop koi zawn a, U Hau? Restaurant. Taklam a suak hi restaurant a. Restaurant a. KFC le mo, KFC. Pial man le hoih di a mu. La pial non sam kun kun. Singpi le deih non na mala. Chia ka mut le o chia. Lungkham mang bang a ka om lai a. Vuah zu nuai a mu kha dai ma. Zu nuai a tu ni na chi bu. Chi tui. Al. Ba don kha. Ka ba chiam kha. Ka ba thei chiam kha. Polythene hiai ka chia a. Chi kha. Tu ni a. Ka kuan sa nuai ve. A kikhong mawk mawk di he. Suak lu thuk in a hia tui din zang le maw. Si so sa. Tangal khai khai ngai lo Christmas. Bang hiam dia chu. Manpha deuh a zat theih di chu hi. Khomial dek in, mui kho zing kuan hei. Bang bang lai koih di ua. Mui kho zing kuan chei peuhmah a maw hiai pen chu. Dah huai lou di. Mui hong kai chi chi a. Mui kho zing kuan le mui hong kai chi chi a. Pa Hau la di. La, i kha. Ka la na khu. Pang khawm a le kan na di lei. Kan na di lei. iPhone di. Phone memory le. Hard disk mah kichi hia. Huai ti lady chi chi nga. Ana hoih ngei. Tuma a ka ba hoih a ka gual khat. Ka ma tai te na gual lou kha ua. Koi lam a i mu lou chia ko diam. I kuan nuai kilim nang nang hi ta hia na. Dia la ko mo.